Oke guys, sekarang kita akan unboxing jam tangan pria Seiko 5 SNKP 17K1 otomatis. Jadi ini khusus jam tangan rantai untuk pria. Kita buka apa aja isinya. Cekidot. Ini pengirimannya dari CT Plus Express. Mana nih? Packingnya lumayan rapi. Double protektif, ada kabel plastiknya, apa namanya itu? Hanya anti air. Bisa juga makanya Seiko. Kita buka. Dari kotaknya aja sudah buat hiasan lemari kaca bisa bro. Bisa ya, bukan ya, sobek aja sudah, nggak apa-apa. Nah, kita ambil kotaknya. Terlalu brutal, semoga aja tidak mengecewakan. Ini jamnya, serial number jam. Buku panduan, tidak ada baterainya guys. Inilah buku panduan beserta kartu garansi yang membedakan mana asli, ori, dan mana yang KW, TPS. Ternyata ada. Nah, ini yang asli, ori, dan bergaransi guys. Jadi jangan khawatir, pokoknya garansi resmi 1 tahun di seluruh Indonesia di Seiko yang resminya. Oke, keren, warnanya hitam kebiru-biruan. Belakangnya wah masih di plastik guys. Keren sekali. Gear-gearnya kelihatan guys. Goyang-goyang, ini berarti otomatis. Jadi guys, diameternya ini 43 mm. Kita cek vernier kaliper. Jadi mana nih? Nah, sekitar 42,41 mm. Kalau cukup simple dan juga pas di tangan. 20,09 mili. 20. Nggak terlalu lebar, nggak terlalu kecil, pas sekali. Untuk ketebalan, ini kartu panduannya kurang lebih 12 ya. Kita cek. 12,4 mm. Ini berbahan stainless steel. Nah, ini case-nya, housingnya, atau namanya rumahannya mesin ini namanya case. Jadi berbahan stainless steel sama gelangnya ini. Penggeraknya otomatis, tidak ada baterai, jadi kelihatan engine-nya itu. Kelihatan. Warnanya hitam biru-biruan ya. Untuk gelasnya sendiri, ini kacanya itu berbahan mineral kristal. Itu dari bahasa pabrikannya saya kurang kopi, tapi mereknya mineral kristal. Jarum-jarumnya ada bergerak. Terus angka-angkanya pakai Romawi, simple, klasik, dan keren. Oke. Ukuran rantainya menyesuaikan tangannya masing-masing, harus ke tukang jam ya guys. Untuk pemotongan rantai, semoga saja ini pas. Ini ukurannya sangat bagus, pas. Rantainya mungkin disesuaikan ya, dipotong, jadi dipotong di tukang jam. Tapi untuk di tangan ini cukup nyaman, pas, tidak terlalu kecil atau tidak terlalu besar, pas sama saya tangan saya ini. Tangannya walaupun
apa namanya, rantai ini guys dapat bonusan water resistance, jadi air tidak akan masuk dalam kedalaman 50 meter. Wah, kelebihan lagi tuh guys. Wah, cara penyetangannya cuma ditarik. Sekarang jam berapa diputar? Nah, jam berapa sekarang? Jam 7 salah, waktu Indonesia Tengah. Oke, minimal 2 hari sekali harus digoyang-goyang, harus, kalau tidak dipakai. Nah, biasanya jam ini berhenti. Nah, untuk setting dan penggerakannya harus digoyang-goyang, goyang aja bisa. Nah, tuh jalan. Nah, tinggal settingnya, cabut, puter sesuai yang diperlukan jamnya. Untuk para pencinta jam Seiko, sangat rekomendasi sekali untuk Seiko 5 otomatis SNKP 17K1. Sangat memuaskan. Seiko 5 otomatis SNKP 17K1, sip, mantap. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe untuk mendukung channel ini supaya jalan terus. Terima kasih.